People see it from the next view. How mi stay? Big old Storm Meal, you know. Yeah, man. Wah gwaan, wah gwaan, what's great? Welcome back to the channel. If you're new here, welcome. And thank you very much for stopping by. My name is Chef Adrian Morris, and you're watching Morris Time Cooking. I'm deh a cook. Fry up a nice chicken. Yeah, man, dat a go on a Sunday, man. Chef over here so. Wah? Nice and crispy like so. She a make up her gravy, you know. People nuh tune a wah gwaan, man. If yuh don't like gone now, still a go enjoy some nice thing, 'cause we have gas galore, though. Yeah, man, we deh a watch storm, so people a weh fi do a pray and look out fi one another and make sure seh everybody good and everybody have food, water. We have one more bottle of water, as yuh talk about water, nuh true? We have one more bottle of water. So, we a pray fi each and every one. And all a wi supporter dem, all a Mister Morris supporter dem. All who nuh support yuh live, dem, we big up all a unu and a hope unu safe. People, some people nah tek it serious, you know. A while ago, mi see some TikTok video wid some likkle pickney down a Black River a swim inna water. Who nuh do what a do? Well, Category 5, dem a seh di thing a go be one a di worst hurricane Jamaica has ever seen. And yuh out a do a swim and run up and down inna water wid much wave. Different things people a seh. Different things, but yuh haffi just watch and see wah gwaan. A one channel mi woulda suggest fi watch. And one bredda deh pon him a give good information pon YouTube. But it's when yuh all over di media, watch everything weh everybody a seh. It a come like a COVID. Yuh a go stress out because yuh a see everybody a give dem opinion weh a nuh weatherman. Nah stress. Nah stress, you know, 'cause inna di day, as I seh, we have deck roof. God, we go through dat already when storm blow off we house already, so we have deck roof, but fi di people weh nuh have no deck roof, we just a pray seh dem alright. You know what I seh? Man. You know what he's doing. I keep on informed when the dinner ready, we dig in. Enjoy a nice little dinner before the storm. You see it? Mi a go exchange di rice and di pot because mi buy di rice yesterday and mi a tell yuh seh di rice swell up. Yeah, good rice. Yeah. Take out some. See dat? Fried chicken a gone. Mommy, see di rice swell. You want more water? You want a little more water, so. And one lady comment pon di video wid it and seh, when yuh see mi make a video wid it, when I do di porridge yesterday, she seh, "I learned how to make rice and peas from that lovely lady. God bless her." So yeah, man, your rice and peas are one of the baddest on the internet right now. Yeah, man, too much rice, man. I could look flat a while ago. When mi ask her, she seh, I don't know, nuff people, rice mi watch, you know, people a di quality rice. There are some good rice a Jamaica. Yes, swell. Not even jasmine rice, no. Not look so. Nice and fluffy. So, mommy go to work with her rice and peas, man. Don't ramp with her. Hey, this a whole heap of rice a pack inna one likkle pot, man, today. I never enough rice. No, mi seh a whole heap of rice pack inna likkle pot. Watch ya, almost two pot of rice yuh get out of it, and a some big pot dem. So yuh can fluff up all the rice so now. So yuh go transfer. Steam down. Okay, this one next pot of rice, you know. That one next pot of rice, but fluff up, make sure dem. Literally, this is a next, not even a stick. Let me see bottom line. See, scrape the bottom, put it. Not even sticking. Proper. Fluff up that food, let me see them. Level it out now, I'll show them. This is a pot of rice. So can you believe that this here come out of this here? Okay. So two pot of rice yuh get out of it. Jah Jah. And I don't know rice mi wash, you know. Look pon di quality rice, nice pon it, pretty. Di rice pretty, pretty, so tell her mi a tell people seh di rice, di good rice, 'cause it look yellow. Yeah, 'cause, yeah, this a nuh whole heap a rice, 'cause yeah, they have this full, right? And see it deh, she did have this full. This is a 10 litre. And she not even use out a litre. She did have it up to about this point. But yeah, rice is swell up nice, man. The people for the pot. Yeah, we just, mommy just a transfer the rice because she get basically two pot of rice out of this likkle pot. You see that? Not a big pot of rice 'cause it over swell. You never want give nobody none, so you vex, you know. The rice swell up nuff. Well, mi never vex. What a pot of rice and peas. So mi a go sprinkle likkle water pon it now. Cause so much one or two of di grain dem kinda firm because again, firm, man. Just pot need too full. Yuh nuh want it so shelly. Want it shelly. Fried chicken deh gwaan. Want it shelly like how mi cook rice. Fried chicken deh so same way. Fried chicken now. We nuh love a fried chicken though, yuh know, man. Yeah, mommy nuh like her rice too shelly, so. No, mi love when it shelly, but this a extra. Extra shelly? Okay. So when it cook, now it a go nuffer than this now. It a swell again. I want show dem what it look like after yuh put back di bag and steam it fully. Cause di pot deh really and truly coulda hold this much. Yuh hold it, but yuh hold it, but it nah go, yeah, it nah go steam how yuh want it steam. Look deh, man, keep big old pot. And look pon this a likkle, and look pon this a likkle pot and yuh get it out of. Likkle Dutch pot. And yuh get a big old tall pot. This is about 5 or 6 inch tall. So see it, mommy, so mi can go and eat piece of chicken. Some piece of hard brown bread, some barbecue and sriracha sauce, and then piece of fried chicken. Yuh see mi? Take out, yo, mi mouth a run water, yuh fret. Hold on. Right so. Man. Fried chicken bad. Alright, man. I call mi family now. Mek dem know wah a gwaan because I go out of communication fi next week, so mi call mi family dem now, yuh know. Birds are still up. Dem know, dem know. Get di memo, yuh know. How unu nuh get di memo and gone bout unu business? Unu nah gone yard. Well, dem seh di bird dem woulda flee if storm a come, yuh know. Yuh never watch a cartoon dem name Migration? Dem a Jamaican bird, dem a brave. Dem nah go nowhere. But yeah, see it deh, friends. Mi a go show unu what this look like after di storm. Yuh see mi banana tree deh? Still shelly. Rice look good. Mi didn't know seh it a go so much, mi a cook more peas. Cook more peas, like, mi just like seh when di thing look like it missing a more peas, but di color still nice though. Di rice swell up way more than what yuh da think. As mi seh, rice look good inna pot, look deh. Yup. Mi show unu di grain dem, look deh. Pretty. Yeah, mek yuh. So di pasta now, just a mix up it. Oh, yuh normally just put in yuh mayonnaise last. Last. So yuh nuh sog up, yuh seh? Why yuh nuh want it soak? Yuh nuh go, yuh mean sog up? Run watery? No. When yuh put in dem too quick, it a go, mi haffi go put more in deh. That get dry, yuh mean? Okay, so yuh just rather mix it in di last minute. So yuh mix it at least with a little bit first. Okay. So mix it with. Okay. I go kind of put in di fridge, mek it sit a little bit. Can't give mi mine, mek I seh this still inna di fridge or no? Yeah, can't give mi mine. 50,000 fi get little food. Thing expensive, man. Very much. Call di plate again. Tired of fret. Yup. Mi up later, man, edit, man. Hey, yuh laugh, seh mi a tired, mi seh no, sir. Yuh haffi know yuh a do, yuh know, 'cause nuff people drop down over exhaustion, yuh know. Yuh know, so yuh can overwork yourself and drop down. Careful. Mi nah overwork. Mi work, mi If yuh body tell yuh seh yuh tired, yuh haffi tek a break, yuh understand? If mi body tell mi. When mi tired, I feel on mi back, so. Like now, mi just a go feel mi. It's a, it's a, it's a, This is like a Sunday cooking vlog, you know. Yeah, go on, babe. Yeah, man. Only thing missing is they seh rice pretty, man. You want more peas. But yuh never know seh so much rice a go come out of it. 'Cause I don't know. So it a dash out a pot, people. 'Cause it well shelly. Dem yah rice yah can't just sit down and eat same way. Yes. Yuh know, fly off. Yuh see it? Nuff rice a Jamaica, nuh fi ease up off a rice, yuh know. So yuh nah give rice, yuh nah give whole heap. Mi didn't know mi cook di whole 1 pound a peas, about half pound, if mi fi do. Go on. About half pound a peas mi cook. And this one, gravy. Famous gravy. I buy some sitting the pot, yuh know. So yuh stop use dem, I buy some Dutchie, 'cause dem fat a di coating. Yuh see how yuh scrape it, yuh know? Not too good for yuh. See, I can't, mi dash away all a mi pot dem. A bare stainless steel mi use now. Stop use mi pot with di likkle black paint inna it. I realize when yuh wash dem, when dem scrape, scrape up, dat take time go off inna food, yuh know? No, yuh haffi scour it fi it really come off. Yuh know, yuh know mi a seh, when no matter, but when yuh cook it, it go off inna food. Part a di breast yuh want now? Chicken. Give mi thigh, a piece. A piece a thigh meat, yeah. What yuh want again? Yuh have wing? Take one wing. Give mi a piece. Yeah. Let me just eat that. Yuh give mi too much gravy, that's it, man. Yuh know, mi nuh want any gravy. Yuh know, give mi some more. Got di rice look like shit. Yeah, thanks. I got for this vegetable now. Put over this over so. No, man. My food, yuh know, so let's put it so. Gonna keep it nice already. I better give mi no whole heap, 'cause dat a come like a rice, yeah, give mi same way. True. Yeah. 'Cause di pasta dat come like a carbs same way. Vegetable in there still, yuh know, but. Take out. Just one more spoon and, yeah, give mi some more of di vegetable and anything else. Yeah, that should be fine. Yeah, mi nuh know. That's it. Yeah, no. Thanks. My spoon, a spoon, man. Spoon, mi a get it, mi hungry. Thanks. Yes, sir. See it deh, yuh know, mi friend. Right now, inna mi room mi deh because mi haffi edit and a post as much as I can today because di light a go a morning. But this is my dinner, man. Courtesy of my mother, likkle barbecue sauce or gravy. Nice crispy fried chicken. Mi taste piece earlier, thing delicious. I done know di rice and peas and di potato salad. But potato macaroni salad. But yuh done know when yuh eat dem thing out di rice and it come like a extra carbs yuh eat. So mi nuh really care fi dem stuff, but eat some raw veg, but mama dem love dem things, so mi just implore dem fi nuh eat too much rice. 'Cause if yuh know better, yuh do better. Nuh so it go? We'll see it for the next view. How mi stay? Big old star meal, yuh know. Yeah, man, mi a go and eat and go and post. Mi a post pon di Facebook right now. And mi post pon di YouTube same way. So check out di thing, yuh see it? Let's dig in. Father God, give thanks for this food and the hands that prepare it and provide it. Amen. Yeah, man, I eat that. See, gravy a nice and pretty, though. Get some rice. And do the right. Mi nah go round, yuh know. When mommy cook, yuh know. Problem, yuh know, wonder how mi can cook so. Mother teach mi. This bad. Oh my days. Mi cyaan use no fork. A shovel mi ting deh. Yuh see mi a seh? Chicken a season to the bone. And one ting, mama, dem a season up meat, yuh know. Yuh nuh haffi season it and put it down. Yuh season and cook. Yuh nuh really marinate that much. Bwoy, mi a wish this for everybody. Mi a tell yuh. Normally a chicken breast mi eat, yuh know, with extra protein, but not with fried chicken. Too much meat, and at times it tend fi dry. Mi nuh like chicken breast inna fry. Mi a eat fried chicken. Mi like wing, leg, thigh, and rib. No breast. And everybody mi eat fried chicken thigh from. 'Cause some people don't clean off the fat when they bite into it. Yeah. See, people sell fried chicken already and don't clean up dem thigh good, so mi nuh really eat chicken thigh, so mi rather eat the wing and the leg and the rib, yuh see mi? Yeah, man. A fat piece a leg thigh, this one. Yo. Food bad, yuh know? Bad. Mi a edit that video and get it out fi unu. Yeah. No good, a go get it Monday though, because I have a video pon the channel already. Mi see mi can edit it quick, post it, and schedule it, because tomorrow mi nah go on the internet. So once unu see this and unu see mi reply to the comments, so unu know seh I'm not online because we nuh have no light or we nuh have no internet. Probably if the light gone, we still have internet because mi a go have mi phone a use, because see mi a charge up the power bank dem. Once Digicel nuh lock off dem internet, pan we good to go. Yes, my friends, I'm going to call it a night on this vlog right now. Finish eat up mi dinner and dem ting deh. Leave a thumbs up on the video, leave a comment below. And seh if yuh love my vibe, don't forget to hit subscribe. Jah know, try it out at home. You won't be disappointed. Once again, thank you very much for watching. Yuh see, until next time, safe travel pon the gravel and gwaan big up unuself.